Imana icyubahiro ba. Haleluya. Bwana sifiwe. Se twabaye umuntu umwe. Abaririmbyi muza hano uriya ugiye kutujya imbere turirimbe ngo mahombi ya Imana. Amasengesho kwizera. Amen. Haleluya. Amen. Muzi ijambo batubwirije ryo kumvira Imana. Yesu ashimwe. Amen. Ubwo rufunguzo mwagumvise. Haleluya. Amen. Mureke tugwane iyo ntambara. Imana ibahe umugisha. Amen. Reka twese duhaguruke hanyuma tuje kwinjira mu mwanya w'amasengesho. Maombi ya imani, maombi Mungu anajibu. Maombi ya imani, maombi Mungu anajibu. Oh, maombi ya imani, maombi Mungu anajibu. Oh, maombi ya imani, maombi
izina rya Yesu. Asante. Hari abantu baba bahoka abadayimoni bari barafunze. Asante. Kari. Asante. Karinda. Fata ndi warukeho da. Kura Bibiliya nkwereke. Asante. Zani iyo ntebe. Okay. Tekano da. Icara hano. Abantu bafite amapendo mumanuke. Manuke mbereke. Evangelist icara gararanga. Mwegere nka hafi. Asante. Tuve ngo amen. Amen. Ushambura gaso gufata ibiheko.